Wes, sejak kapan kalian tahu kalau manusia juga bisa autotomi loh? Seperti yang kita tahu, ekor cicak bisa tumbuh kembali kalau putus. Nah, manusia juga bisa gitu weh. Salah satu organnya adalah hati, yaitu liver. Hati bisa tumbuh lagi kalau ada yang rusak atau kalian mendonorkan sebagiannya untuk orang lain. Hati bisa tumbuh sekitar 25% dari sisa organ yang masih berfungsi. Namun, regenerasinya juga punya batas ya we, dan bergantung kepada kesehatan hati, serta tidak sepenuhnya pulih kalau kerusakan hatinya sudah parah. Like, comment, dan subscribe untuk video menarik lainnya.